Dinghku Lakna 73 nawn, kaji 9 kaw na 11. Yehowa hpe hkrit hkungga ai lam chyoi pra nga ai rai nna, htani htana anga nga ai. Yehowa a tara tara ai ga teng nga ai rai nna, ahkum ara dinghpring nga lu ai. Dai hte gaw aja hte jet htum ai, aja hta grau mai ra nna, lagat jahku hte gyit baw hta n-ga grau dwi nga ma ai. Na a mayam wa mung de a majaw myit dum myit hprang nga nna, dai hte hpe hkan nang ai majaw akyu kaba lu la nga ai. Matut na 2 Timote, daw kaba 3, kaji 16 kaw na 17 hpe hti na re. Karai Kasang a masha wa gaw hkum tsup rai wa nna, mai kaja ai magam bungli shagu a matu mara, arai chyit magup lang lu u ga, Karai Kasang e shung ya ai Chyum laika shagu gaw, sharin shaga ya ai, daru sharin chye ai, mye shading lu ai hte dinghpring ai lam hta sharin achyin ya na matu akyu rawng nga ai. Dai ni, IKBC kanu kawa ni hte kalang mi bai, tingnyang kaw nna mungga garan kachyan le e, Karai Kasang hpe rau sha nawku daw jau ai shang yu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe mung ja ja shakawn ai re. Bai na ma e Karai Kasang a chyeju hte e, ndai anhte KBC a OKBC masing hku nna, na shata lahkawng, shata masum ngu ai hpunlam hta e, buga hta shata lahkawng nga na ngu ai hpe mung hpring ai daram rai sai hku re. Nga jang gaw, anhte IKBC ningbaw amu madu hte hpungtau ni, hpung masha ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai lam, ndai bat gaw, mungga kaw, tingnyang de mungga htawn na, ga shaga na ahkang lu ai rai majaw, wa yin ngai kalang ta tsun sai ga sai, i du wa na bat wunram ga de gaw, 29 ya shani gaw, anhte yawng hkra Dallas de zup na lam nga ai. Dai majaw yawng hpe grai chyeju dum ai, lam hpe tsun mayu ai, jai ja tsun mayu ai lam rai sai, dai gaw mi kaw na asan sha tsun mayu ai lam i, shata lahkawng tup ngwi apyaw sha hpring la lu ai, ndai hku na ahkaw ahkang jaw ya ai, nawku hpung hta shang lawm lu ai kanawn mazum na ahkaw ahkang jaw ya majaw, nawku hpung ting hpe mung, grai chyeju dum ai lam hpe tsun mayu ai hku re. Dai ni, Chyum laika masat laban nhtoi hta mung, mungga hpe garan kachyan na ahkaw ahkang jaw majaw, yawng hpe chyeju dum ai. Ya ndai, Chyum laika hte seng nna, anhte yawng hkra ya, anhte kanau kasha ni, mahkawn mangoi ai kaw, madat yu shaloi myit hta grai hkra i, Chyum laika gade daram ahkyak ai ngu hpe, anhte sagu rem wa ai sara kaw na mung, anhte myen hku grai rai na i, galu galang, sang lang sai, Mary Jones a lam, anhte yawng chye shagu rai nga i, shaning shagu, Chyum laika masat laban ndai, August shata, ndai third week kaw gaw, galoi mung ndai lam gaw anhte na chyalu rai nga. Ya Mary Jones gaw, shi gade daram, Chyum laika hpe ra marin ai ngu ai gaw, anhte yawng na chyalu rai nga i. Nga jang e, ndai Chyum laika gade daram manu dan, Chyum laika hpe anhte dai ni gara hku na jai dan, Chyum laika hta hpa tsun tawn da, anhte gara hku na galai shai ra, ngu ai ndai ni gaw, dai ni anhte n-gun atsam jawm la ra lam re ngu na san shang mu lu ai. Dai ni anhte Chyum laika masat laban shani shagu, anhte kaji kawa ni a lam hpe galoi mung ngai gaw myit dum shangun yu ai. Ya, sara kaba ni law law tsun ai, anhte amyu wunpawng sha ni, kaji kawa ni, lai wa sai ten hta, ji jaw nat jaw prat ten hta e, Karai Kasang a mungga hpe n lu ai majaw, ndai kaga amyu ni gaw anhte hpe grai shingnyam ai hku tsun ai i, abum langai, du langai nga i, rai nna, kachyi mi n htuk jang e, kahtam hkat, sat hkat, amyu myu rai nga. Nga jang e, ndai labau ni amyu myu pru wa, ndai lahtaw ni hte lahpai ni, gasat hkat i, dai gaw mayu dama ni bai shang lawm, kahpu kanau ni, daw ni bai shang lawm, majan gaw kaba she kaba, anhte English prat ahkying aten du hkra i, manu mana rai na, English asuya wa du hkra, shang karum ya ra ai daw ni, labau hta anhte a masing nga gaw ndai ginsi du wa hte anhte India de nga ai dai hpa du wa a majan gaw, Sara kaba Yuda Dan anhte Myen mung de shang ai aten, Sara kaba Yuda Dan pyi ndai kaw, ndai India kaw up hkang ai, ndai up hkang du, shamhtaw up hkang du ni hte, ndai Myen mung na du salang ni hte rai nna, ndai Jinghpaw du ni a majan gasat ai kaw, wa htingram ya lam hpe anhte labau laika ni hta hti yu shaloi mu ai, majan grai gasat ai. Ndai gaw, anhte Karai Kasang a mungga hpe n chye ai majaw, shada gasat ai e, shada shamyit ai lam ni law law, anhte byin lai wa sai lam nga ai re. Nga jang e, ndai kaji kawa ni hpe, sasana sara kaba ni shawng nnan e, mungga ndai hpe, Chyum laika ndai hpe e rai n lu gyin shalat na shi ten hta mayak manghkang rai law ai lam hpe mu lu ai. Sasana sara kaba ni kaw mung mayak rai law ai. Dai ni anhte chyoi nshang, Wunpawng hpaji chye wa sai ni gaw, ndai Chyum laika hpe grai dinglun ai. Chyum laika ndai kaw shut ai grai law ai nga i. Sara ra kaw anhte hka hku ga hte lang ai nga, nkau gaw anhte Manmaw ga hte lang ai. I, ndai lana ga, amyu myu le i ga hpan law law hpe lang da lam hpe mu lu ai. Ndai hpe mara shagun ai ni mung law law nga, ngai gaw mara shagun ai i. A majaw, sara kaba ni rai yak ai. Ya Manmaw gaw, ndai Chyum laika nnan gale wa ten hta sara kaba Robert gaw, shawng nnan Myen ga hku i gale chyam yu ai nga. Myen laika hku gale chyam yu shaloi gaw, asin pye nga i, sara ra hkan e, grai shaga yak ai nga. Grai shaga yak ai shaloi gaw, n jaw ai nga i, sara kaba Hanson bai du ai shaloi gaw, sara kaba Hanson hku na ndai Sam mungga de shi kawan ai, hka hku numraw ga de kawan ai, i, Myitkyina Manmaw sara magup de ndai sa nna, Jinghpaw ga hpan law law hpe shi maram yu ai, nga i. Maram yu ai shaloi gaw, shi hku na htup manu ai hku na i, ndai hku na dai ni ga shalat da na mu lu ai. Rai timung, kalang lang gaw shanhte sasana sara kaba shada pyi naw shawng shwe hkat ai naw nga ai, nga i, ndai labau hta yu ai shaloi, sara kaba Robert hte sara kaba Hanson dangrang hkat ai ga si langai mi nga ai, nga i. Dai gaw, ndai anhte Jinghpaw ga hku nga jang gaw, hkyen ngu ai i, ndai Myen hku gaw shu ngu ai hpe, sara kaba Robert gaw Manmaw ga gaw malawng nga rai nga jang, anhte Gauri nsen tsumra lang ai i, Gauri nsen tsumra lang ai shaloi gaw, shi gaw hkyet ngu ai hpe shi gaw shet ngu tsun ai nga i, shet, Gauri ni gaw shet, anhte Jinghpaw gaw hkyet, ndai ga si langai n hkan sha pyi, sara kaba yan tsumra la hkra ga n shaga mat ai, nga i, labau hta hti yu. Shaloi, ndai Chyum laika langai mi byin wa na matu, sasana sara kaba ni lapran kaw pyi manu mana adep hkat ai rai nga i, manu mana rai na, dangrang hkat rai nna, byin wa ai Chyum laika re ai majaw gaw, ngai gaw, ndai gaw kalang lang lawm ai i, gyimdin hpe hkanat nga tsun da ni nga ai, Myen ga si ni grai lawm ai nga ai, rai timung, hpa n ra i, ndai ya anhte Myen ga gaw mung, gala ga grai lang nga grai nga gaw, hpa n ra i, ndai gaw, manghkang nga anhte chye na jang gaw, rai sai, ngu na ngai gaw dai hku mu ai. Anhte Jinghpaw ga mung n hkum ai majaw, sara kaba ni i ndai hku na lang ai lam rai na re, ngu na mu mada. Nga jang ya ndai Chyum laika lu la hpe e, anhte Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn lai wa saga ai. Galoi mung shaning shagu mung anhte Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai ya ma ni mahkawn hkawn ai i, lam ni hta mung, ndai Chyum laika lu la ai majaw, Karai Kasang a mungga gade daram ahpyak ai hpe myit dum wa. Ya kaji kawa ni lam hpe yu ai shaloi gaw, ndai Chyum laika rai n lu la she shaloi, ya sara kaba ni law law tsun nga i, kaji kawa ni hpe e, Yesu a lam tsun dan ai, n loi ai, da, Yesu a lam tsun dan ai, n loi. Yesu ngu ai kadai, n chye na nga i, ya ndai anhte Gauri hkrung de na, hpunau ni a lam hpe sara kaba ni galoi mung tsun nga. Hkrismat galaw jang e, Hkrismat a lachyum hpe n chye. Dai majaw gaw, shanhte gaw poi sa ai, poi yan ai ngu ai, dai sha chye na she. Ndai hpa baw poi re ai, Hkrismat poi ngu hpa re hpe n chye ai na, shanhte chye na gaw, Karai Kasang hte Yesu a hkumran poi re ngu na chye na ma ai, nga i. Ndai, kaja wa ndai te nga i, dai ni anhte labau ni hta e bai yu ga. Ndai Gauri hkrung zinlum, ndai mayan hku na, anhte kaji kawa ni, ndai Christmas hpe n chye na, mungga hpe n chye na majaw, Christmas hpe pyi naw, Yesu hte Karai Kasang a hkungran poi re ai ngu nna chye na na, i poi ni hpe shang lam lai wa ai. Dai gaw, Karai Kasang a mungga hpe n chye majaw, anhte damya tai ai i, amyu myu, anhte galaw lai wa sai. Nga jang e, dai ni, ndai mungga hpe, anhte ndai kaji kawa ni hpe e grai tsun dan yak wa rai, mungga hpe atsawm sha chye na wa ai shaloi gaw, kaji kawa ni grai lawan ai, i grai lawan ai hku nna, bum du ni langai hte langai, ndai galai shai mat wa nna i, mare buga mahkra ngu na daram, ndai Hkristan, Karai Kasang hpe kamsham wa ai lam ni gaw mau hpa re. Ya ndai Chyum laika rai nnu shaloi, Sara kaba ni law law tsun ai, kaji kawa ni hpe ya anhte mahkawn hkawn ai i, ndai mahkawn langai mi nga, anhte gaw si poi gaw law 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 mahkawn ai majaw ndai hpe nau lang ai i, ndai jan hta grau i, jan hta grau htoi ai mung ngai mi nga, kam ai ni yawng, ndai gaw shang lu na, nga i, shang lu na, ndai mahkawn hpe i, mahkawn dan ai shaloi kaji kawa ni grai myit ri si hkrat ai. Ndai jan ga de seng ai lam i ndai hpe yu ai shaloi gaw, kaja wa kaji kawa ni gaw, ndai jan ga de anhte kaji kawa ni du ga sai, nga i. Dai jan hta pyi grau htoi nga jang gaw, manu mana rai na sai, ngu ai hpe shanhte kam. Dai majaw gaw, Karai Kasang a mungga hpe tsun dan ai shaloi aloi sha, hkap la lu mat wa ai, ngu hpe mung mu lu ai hku re. Nga jang ya ndai hte seng na anhte yu ai shaloi mung, kaji kawa ni, Chyum laika hpe e anhte a ga laika hte rai n hkam la lu ai hkying ten hta na rai timung, Karai Kasang a mungga hpe atsawm sha anhte na lu ai shaloi gaw, galai shai wa. Ya ndai Chyum laika lu wa shaloi gaw, hpa tsun shara n ra sai i, Chyum laika hpe anhte lu la wa shaloi, kaji kawa ni grau nna, ndai hpe e manu shadan ai hte e grai galu kaba wa lam hpe e mu lu ai re. Ya lai wa sai aten anhte nat jaw, ji jaw nat jaw aten hta e, kaji kawa ni law law tsun ai. Anhte Karai Kasang a mungga hpe n lu ai majaw hpa mung n chye ai, nga i. Jinghpaw hpyen la ni English dap de shang ai shaloi, ndai hpyen dap de shang ai shaloi gaw, discipline ngu ai n chye na i, tara ngu ai hpe n chye na ai, nga i. Du ni gaw hkang hpyi da seng ai jang, tinang kam ai de hkawm mat wa i, hkang jaw ai n jaw ngu la la na ngu shanhte hte n seng ai, nga i, ngai hkang hpyi sai. Sui rai mat wa hku rai nga i. Bai na, gade daram naw anya ta nga jang e, ndai anhte amyu shayi ni, anhte gaw prasana bum ga gaw sut n tun ai re nga jang gaw i, ndai hpyen la ni gaw, anhte ala ni gaw hpyen la galaw sai re nga jang gaw, dai mi amying pwi sai. Ning mu nga sai rai majaw gaw, sut tun na yup ai i. Shaloi ndai tinang a madu jan ni hpe hpyen dap de woi wa, rai na, sut hte rai na, atsam sha woi yup rai jang i, madu wa gaw zan zi zawng ra rai nga jang gaw, hpyen la, hpyen dap de sa mat wa, duty nga ai majaw sa mat wa. Madu jan makau mi gaw dai sut kaw na n chye pru na ya gai, nga i. Madu wa wa ai ten du hkra, shat mung n shadu da, rai na, dai sut kaw na myit n chye pru ai, kanu nu ni du hkra nga lai wa sai nga hku rai nga, dai labau hta rawng ai i, ndai gaw anhte masu n mai, n dang n mai, n nga ai, ngu na anhte n mai tsun ai. Rai timung, ndai daram anya ai kaw na, amyu kaw na, anhte gri magra nga i, gri magra re aten kaw na, Karai Kasang gaw anhte hpe e mungga jaw, Chyum laika jaw rai nna, anhte hpe e kawn ba na, galu kaba, rajat ma shangun ai lam gaw, mauhpa re ngu na ma kahtap nna tsun yu ai re. Nga jang ya ndai, Chyum laika hte seng na, anhte grai manu shadan ra ai. Ngai gaw lai wa sai 2010 ning hte 14 ning laman hta, Hkristan hpaji dap ginwang kaw e, Hkristan hpaji dap magam bungli hpe gun hpai re ai majaw gaw, ndai gaw ngai laika seng langai mi hpe ngai jum ai. Shaning tup, shaning shagu, ndai laika lu dut ai jahpan ni hpe yu ai shaloi gaw, Chyum laika gaw lu dut dik re i. Nga jang e, ndai kaja wa nga jang gaw, ndai Chyum laika hpe e, amyat law law ta nna dut ai gaw n rai nga. Rai timung, ngai mung laika seng gaw amyat law law shang na matu gaw, ndai Chyum laika sha nga ai e. Chyum laika sha nga ai rai nga jang gaw, Chyum laika htet na KBC kaw na, kashun kashe htet ai. Ya 2000 e, ndai 16, ndai shaning kaw she, 2015 htum wa hte, ndai 16 ya, ndai lapran hte, Chyum laika ni hpe dai mi, lai lai gaw n rai timung, law law e, Myen hku gaw lai lai ngu nga ai e, lai lai n rai sha, dai mi ram daw shapraw ya yu ai. Ya hpan masum daram shapraw wa e. Ai, hpan masum daram ya, ndai, ngai lang ai ndai ya, ndai Shwe Yawng machyi mi, anhte ndai ni gaw, mun myi chyen daram ang ai e, dai gaw machyi mi 7000 tan nga ai, dai gaw 3000 tan nga. Ndai hku na ya shapraw wa, hpan masum mali daram shapraw wa shaloi gaw, kachyi mi hkyam sa wa, dai wa sai mali ning gaw n nga, dai majaw grai kashun ai e, kashun kashe mari, mari magang ai gaw, kabu magang e, hpa majaw ginwang laika seng gumhpraw law law lu rai majaw kabu ai. Chyum laika n lu jang pyi KBC ginjaw rum mi grai pawt ai e, nanhte, Chyum laika law law n galaw ai law, hpa law ngu na grai mara shangun ai. Kaja wa nga jang gaw, KBC ginjaw rum kaw na mung, Bible Society kaw na mung, anhte Chyum laika hpe n shapraw ai gaw n rai, shapraw ai. Myen mung de jashawn la na grai ya gai e, dai wa sai ten hta anhte kaji kawa ni, Chyum laika hpe law law, Myen mung de jashawn yu sai. Yangon seikan kaw du ai hte, mahkra ndai hpe zing kaw na pyaw hpat shatai wa ya e, pyaw hpat kaw wa anhte kaga laika hpe rin na matu, Chyum laika ni mahkra hpe ja kaw bang, i, ja kaw bang na, rin nna, i, atsawm sha laika, kaga laika ni bai galaw kau ya na hpe mu lu ai. Aja anhte gaw ndai Yudia hku na, ya Miwa mung hku na, i, anhte ndai mawng hku hku na bai jashawn ai ra ai majaw, Chyum laika hpe, i, anhte wang lu wang lang, ndai garan na matu, i, ndai lai lai garan na matu, n mai byin ai. Japan hkan nga ai hpunau ni, anhte na America nga ai hpunau ni mung law law, alu hku na, i, alu shin hku na, jaw ai hte mung nga na sai. Anhte gade jaw mi timung, wora de aloi sha n mai du ai hte mung law law nga. Dai majaw, anhte kalang lang gaw, n chye ai KBC ginjaw rawng ni gaw grai mara shagun ai e, Chyum laika mung dai ram law hkra, n galaw ya gaw, gara hku kun, hpa n ya nga ya, amyu myu mara shagun ai rai timung, dai ning, ndai ya, laning ni jan sha naw rai ya, anhte Chyum laika hpe tsawmra mi hpan hkum hkra, galaw nna e ndai, lu shabra nga jang e, ya ndai Chyum laika hpe e, anhte manu shadan ai lam hpe seng na mung ngai kachyi mi bai tsun mayu re. Karai Kasang a chyeju hte anhte Chyum laika ndai hpe lu la sai i? Chyum laika ndai hpe anhte aloi sha lu la ma n rai nga. Ngai gaw ya ginwang kaw galoi mung ndai, anhte ginwang kaw gaw ndai August shata hte, February shata, laning mi hta lahkawng lang, laning mi hta lahkawng lang ndai, buga de rap shapan hku na i Chyum laika sharin ai gaw galoi mung tsun ai. Chyum laika hpe e anhte mari lang ga, i, ma ni hpe mung yawng hpe mari ya ga, ngu na tsun ai. Ramma sharin hpawng hkan mung galoi mung tsun ai i? Dai ni anhte hpung, ndai ya anhte hpung yoga gaw international manghkang re i? Anhte masha langai hkrai a manghkang n re. Mungdan shagu na, amyu lakung shagu na manghkang rai masai. Dai majaw gaw, ndai hpung hte ndai IT prat manghkang ndai hpe anhte gara hku di na ngu dai ni bai myit ra sai, aten di rai sai i? Nga jang she ya ndai hpung ni hpe e anhte yawng dik gaw, mai kahtawk na asin gaw, sen ni grup yin rai nga i, anhte ya Myen mung, anhte nga ai shara hkan e mari ga ai nang gaw, sen ni grup yin daram hta. Rai timung, Chyum laika ndai ya grai hkrak ai, ya ndai hta grau hkrak ai naw nga i, Chyum laika hta e. Ya ndai Yesu shaga ai ga si ni hpe ndai Mahte, Marku, Luka i ndai laika mali hta e, Yawhan laika mali hta e, Yesu tsun ai ga ni hpe ndai King James Version, Chyum laika ni hta tsun da hku ahkyeng hte atsawm sha ka ya ai. Grai hkrak ai ni naw nga, ndai gaw mun masum mali manga daram jaw jang gaw law law mai lu i, ngai gaw n nga taw nga i, ngai gara gaw bai n lu madun taw, ngai grai tam ai n mu ai. Rai timung, lai wa sai ten hta, kachyi mi sha dip nna bai jahkring da ai nga, nau hpu ai nga i, dai majaw ngai gaw tsun ai i, ndai bawk hte ra ai ngu i. Hpa majaw, dai ni anhte kaga kaw pyi naw, hpa manu n dan ai, dan gaw dan ai rai timung, ndai Chyum laika daram pyi manu n dan ai, dai htum pa daram sha re hpung, jaga ngu ga le i. Dai pyi sen mi daram jaw na anhte mari gwi yang gaw, ndai Chyum laika mun mali manga jaw ra u ga i, anhte mari na hkrak hkrak re i, hkrak hkrak re. Ndai hpe anhte galaw ga ngu na ngai gaw tsun tsun ai. Ya ndai Chyum laika mung grai sai. Ya 3000, 5000, 7000 dan ai Chyum laika ni anhte na na n lu hti ai, myi machyi. Ya ndai mun myi chyen lahta de na Chyum laika ni gaw grai hkrak ai i, grai na i hkum i ram hti timung, myi machyi ai lam nga, grai na na lu hti lam nga ai majaw, ya ndai hpe ngai galoi mung tsun ai i, manu shadan ai lam ndai grai ahkyak ai. Ya, ndai daram manu dan ai Chyum laika hpe e, anhte gaw ahpa atak sha shadu ai i, ya ndai Chyum laika langai mi byin wa na matu shaning grai na, shaning grai na. Ya ndai gaw, yu ai shaloi gaw, ngai shaning kachyi mi tsun dan na i, ndai ningpawt ninghpang pru mat wa jaw jau bu hkawm tara jahkrang, ndai Pentateuch ngu ai i, ndai the first five book ngu ai ndai Chyum laika na shawng ningnan na, laika buk Chyum laika ndai manga gaw, BC 400 daram kaw she atsawm sha rai na i, lu ga shangut ai lam hpe mu lu ai. Bai myihtoi laika gaw BC 200 daram kaw she mu ai hku rai nga. Bai na me ndai kaga laika ni hpe gaw BC 106 yin kaw she bai lu ga shangut ai. Bai na me ndai ga shaka ningnan NT hpe gaw anhte AD 100 daram kaw she lu ga hpang ai. Atsawm sha ngut ai gaw AD 397 kaw she re nga i. Anhte gaw, ndai Chyum laika buk langai byin wa na matu, dai ni anhte shaning manu mana e hkying hku la ai. Rai na, ndai Karai Kasang gaw anhte hpe ndai hku na jaw ai lam re, aloi sha byin wa lam re, dai majaw, ndai Chyum laika gaw chyoi pra ai Chyum laika re. Dai ni anhte hpe lam shading sharai ya Chyum laika mung re ngu hpe e mu lu ai. Dai majaw, dai ni na ga baw hta e, ndai Shakawn Kungdawn daw kaba 19 kaji 9 kaw na 11 hte 2 Timote daw kaba 3 kaji 16, 17 hta e lakap nna, Chyum laika gaw anhte a lam woi ningshawng ngu na i ga baw hte e, dai ni na ga baw hte e jaw da lam hpe mu lu ai. Ndai ga baw gaw anhte KBC ginjaw kaw na jaw ai ga baw rai sai. Nga jang e, ndai ga baw hta lakap nna dai ni anhte n-gun atsam jawm la ga, ngu na tsun mayu ai re. Nga jang e, shawng nnan, ndai gaw anhte n-gun atsam jawm la sa mat wa na lam hta e, Sara kaba Doctor Ola Hanson gaw Chyum laika jaw na shaloi, shi hpa baw tsun a ta nga shaloi gaw, Sara kaba Damau Naw hpe Chyum laika jaw ap ya shaloi shi tsun ai ga e, ngai kalang bai hti na re, anhte yawng na re na re, na ga na sai ngu na kam ai. Nanhte ndai Karai Kasang a chyoi pra ai Chyum laika hpe hkap la nhtawm, hkan sa, madat mara nga yang gaw, n kung n hpan, matsan mayan rai, n dan n leng ai amyu rai tim, ya hkawm hpang de gaw, nanhte mayat maya, gumja gumhkra, law htam wa, sut su nga mai, chye chyang kunghpan wa na manit dai law, nga na e, ndai shaman ga hku nna, dai ni kaji kawa ni hpe e, ap ya lam hpe mu lu ai hku re, ya tsun lai wa sai hte maren, Sara kaba Doctor Ola Hanson kaw na, dai ni anhte amyu wunpawng sha ni hpe ndai Jinghpaw hku nan ka da ai Chyum laika hpe e, ap ya ai shaloi na ga si ni hpe bai myit dum ga nga shaloi, dai ni na aten hta bai shingdaw yu ai shaloi mung, grai teng ai i, Karai Kasang hpe kachyi pyi n chye ai, myi di na hpang, ya ngai gaw langai mi grai ndai anhte kaji kawa ni, manu mana rai na, myi di na hpang rai na, sasana sara kaba ni hpe e shut ai lam law law hpe e galoi mung myit dum ai i, myit dum ai hte maren, anhte sara kaba ni law law mung, ndai Lungseng Jubilee 100 ning jaw poi, sasana shang ai ndai shaning ni law law hta mung, anhte dai ni nawku hpung shagu mung, shi a Jubilee aten du shagu mung, sasana sara kaba ni a chyeju, Karai Kasang a mungga la sa wa ya ai sasana sara kaba ni a chyeju hpe myit dum nna, sara kaba ni hpe shut ai yubak mara ni hpe mung anhte galoi mung hpyi raw ai lam ni hpe galaw ai. Ngai langai matsing ai gaw, anhte ndai namhkam kaw e, ndai Sara kaba Hanson gaw Chyum laika gale, ngai langai matsing ai ngu hta e, labau hta hti yu na matsing ai myit dum ai hpe bai tsun dan ai ga. Sara kaba Hanson Chyum laika gale let ndai anhte Yang Wu hkran maga de e, ndai Yang Wu bum ngu ai shara ya gaw kahtawng n nga sai, hten sai e, ndai gaw, Laika sharin chyawm ai sa hkaw nga matu shi gaw hkyen ai. Shaloi ndai bum du ni gaw nat jaw naw re, dai majaw gaw sara kaba hte ndai manaw manang ni gaw jawng lamu ga hpe wa hkyen, wa hkyen ai shaloi, ndai anhte kaji kawa du ni gaw manghkang rai tam na she, Inglik asuya gaw shawk ai nga i, shawk rai nna, sara kaba Hanson hte ndai sasana sara ni makau mi hpe e, rung kaw e, tara rung kaw e, tara woi dawdan i, ndai jeyang hkam kau shangun ai ngu lam ni hpe mu hti yu shaloi myit hta grai n pyaw ai hku rai nga. Ya, rai timung, Inglik asuya gaw jahtum e, ndai sara kaba Hanson ni hpe e, amu ndai e, shanhte hpe dang hkra bai galaw ya rai nna, ndai ginra gaw mung gaw ngwi gaw ngwi rai nna e, ndai anhte bum ga nga ai du ni, ndai anhte yang wu du, chyam ga du zawn rai ni gaw jahtum e, Karai Kasang a mungga hpe bai mu, sara kaba ni mung grai tsawra myit hte, shanhte hpe mara raw ya rai nna i, Karai Kasang a mungga hpe sharin ya shaloi gaw, ndai ginra mahkra mung, ndai sasana ginra tai wa ai, Karai Kasang hpe kamsham wa ai, hkap la wa ai, lam ni hpe mu lu ai, dai hte maren kaga ginra law law mung, ndai hku rai nga ai, ngu hpe mu lu ai hku re. Dai gaw, ya ndai sara kaba ni tsun da hte maren, dai ni anhte Karai Kasang a ndai mungga, Chyum laika hpe hkap la ai majaw, re ngu hpe mung kachyi mi i ga ndai shawng daw na lam hpe tsun yu ai. Anhte dai ni na aten hta anhte yu ai shaloi gaw, dai ni yawng gaw grai mau ai. Sara kaba n ngai gam gaw, hte ndai sara kaba gumsem ni gaw tsun ai nga. Dai ni anhte Wunpawng sha ni, maigan sasana, i, maigan sasana galaw lu na lam hpe, lai wa sai shaning 450 i, 30 daram hta ndai kaji kawa sara kaba ni mung, myihtoi ga hku na anhte hpe tsun da sai, dai ni kaja wa sha tep wa sai i, dai ni anhte America mungdan kaw yu ai shaloi, dai ni anhte sasana galaw ra na aten du sai ngu na ngai gaw ya maram lu ai. I, ya nawku jawng, ya hte sha, ndai ya Facebook kaw magrai pru wa i, Satan nawku hpung ni America mungdan kaw na hpang sana e nga nga sai. Rai nna me, dai ni yu ai shaloi, shanhpraw nawku jawng ni masha n nga mat wa ai. Ngai gaw grai mau nga i, ndai shanhpraw hpung masha ni gara de wa rai ma ai kun ngu na grai maram yu ai. Shinggan de mung pru hkawm ai n mu i, nta hkrai rawng gara hkan, rai timung, ngai Chicago wa du yu shaloi gaw, wora gaw, ya mare kaba chyawm ngai n du yu i, ndai wora gaw, sut du ni e wa sa shaloi gaw, ndai pyaw hpa leng hpa shara gaw masha grai hpring ai hpe mu ai hku rai nga. Nang dai maga hkan dan re hkan mi re kun, ngu na i grai myit dum ai. Bai yang, anhte America mungdan shara makau mi gaw, ndai shajang ni nga ai shara gaw, htingra n kaja ai nga na masat taw nga i, hpa majaw ta ngu san yu shaloi gaw, ndai ni gaw grai zai ai nga i, nang hpang lu sha sha ai. Bai jang gaw, dai ni Karai Kasang a mungga hta anhte, Karai Kasang a mungga hpe lu la ai ni gaw, nanhte gaw mungkan ga nhtoi hte jum ni rai nga myit dai, nga Madu Yesu Hkristu tsun ai hpe yu ai shaloi, shanhpraw ni, shanjang ni hte e, America nga ni hte anhte hpa n seng ai, anhte tsun mai na kun? N mai tsun ai i. Dai ni anhte gaw mungkan ga ninghtoi ajung, Wunpawng sha ni, anhte nang kaw du ai ni yawng mung, mungkan ga ninghtoi hte jum ni rai nga saga ai, ngu hpe ma, ja ja myit dum shangun yu ai re. Ndai gaw, kaji kawa ni anhte hpe e, myihtoi ga hku na mung, ndai shaman ga hku na mung tsun da ai ga gaw, dai ni dik wa sai, ngu ai lachyum rai nga. Dai ni ndai Karai Kasang a mungga hpe lu la ai kaw na gaw, kaga hpunau ni law law dai ni anhte amyu Wunpawng sha ni hpe e, grai, a wa ngu na e, kam ai, kam hpa ai, manoi manat ai lam hpe e, dai ni mu lu ai. Ngai Muse makau na taya nga mai ndai kawng twe zung kaw, Jinghpaw ma langai hte e, kaga hpunau ma langai mi, hpa re wa n tsun saga e, kaga hpunau ngu saga, Jinghpaw ma langai hte kaga hpunau langai mi, Miwa law ban kaw, dai taya nga mai ndai kawng twe zung kaw, hkungli wa shawk ai nga e. Wa shawk ai shaloi, law ban wa n nga. Dai Law Ban Wa hku sale wa gaw, hpung hte shaga ai nga i, ya ndai gaw, Jinghpaw ma langai hte, kaga hpunau ma langai ni bungli wai shawng ai Law Ban Wa e, ra ku di na, ngu na tsun ai nga. Shaloi gaw, Law Ban Wa gaw tsun ai na, dai Jinghpaw ma hpe hkap la da ya u, nga hku rai nga i. Jinghpaw ma hpe hkap la da ya u, nga. Dai hpe yu ai shaloi, dai ni anhte amyu sha ni hpe e, kaga amyu ni law law mung, rai kam nga ai ngu hpe mung asan sha mu lu ai. Bai na, dai ni anhte amyu shi ni, Miwa mung de e, amyu bung ai shada, Wunpawng shada mung wa ai, amyu n bung ai kaga hpunau ni kaw mung wa ai. Shaloi, dai ni Miwa mungdan gaw, ndai masha shi yawm ai ladat hpe shanhte lang ai re majaw gaw, anum grai taw wa ai nga i. Ndai wunhtan galaw ni gaw langai hta mai shangai ai nga, ya she shanhte gaw lahkawng de bai shi yawm ya ai nga i. Lahkawng masum de shi yawm ya ai nga. Ya, ndai gaw anhte amyu Wunpawng sha ni, kahpu kawa ni makawp mi gaw, kaji kawa ni makawp mi grai pawt ai nga. Dai ni anhte Wunpawng sha ni mung, Miwa mung kaw nga ai shaloi, ma lahkawng hta n mai jan ai. Lai wa sai masum ning daram hta nang mang shi mang hai maga de gaw masum mai lu ai nga. Tim kaga ginra hkan gaw lahkawng hta jan na n mai lu ai nga. Dai majaw, dai gaw hpa baw majaw ta ngu na anhte san ai shaloi gaw, anhte kaji kawa ni nau wa kangka dinghpring lai dum nna e, Miwa asuya kaw e, Miwa hte sa shabung nna hkam la kaw majaw re nga. Le Pakistan jarik de ndai Bansha e, ndai Bansha gaw n re, ndai Panti Miwa amyu ni nga ai nga. Ndai ni gaw, ama shi yawm na lam kachyi pyi shanhte state kaw n mai tsun ai nga i. Miwa ndai Bahu asuya kaw na ma shi yawm na wa tsun ai hte gaw, shanhte hte hpyen rai sai nga, dai majaw, asuya mungdu, mungdi kadai mung dai state de du ai shaloi, nanhte ma shi yawm ra ai, upade hkan nang ra ngu na, kadai n tsun gwi ai nga i, tsun ai wa gaw si ari, daram hkrit ra ai hku rai nga i. Ya anhte kaji kawa ni gaw grai dai hku sa tsun kaw majaw, ndai ma lahkawng hta jan na n mai lu ai nga hku rai nga. Dai ni kaja wa dai hpe yu ai shaloi gaw, ga amyu ni grai law wa, Wunpawng sha ni gaw yawm she yawm mat wa i. Dai ni dai gaw e, nkau mi gaw tsa lu ai, tsa grai lu ai. Dai majaw, ndai kaw na ya, hpungkau galaw nga ya, galai shai wa ai hpung kaw e ap nawng nga ai sara ni gaw, myit hta grai n gut ai. Anhte htum hkyen sai, anhte htum hkyen sai. Ya dinghku makau mi gaw, madu wa ni sa nau lu ai majaw, bai da da mat ai. Ya, nye kanam ngu ga i, nye madu jan a, nye katsa kanau majing a kasha langai mi ndai jawng hpawng makau kaw num wa, grai nawng kaji ai. Madu wa tsawra grai lu ai, asak 30 rai n du ai, si mat sai e, si mat ai shaloi shi grai da da sai. Ya, ndai gaw ngai hte i ni ai hku na ngai tsun dan ai, kaka grai naw nga, kaka grai naw nga ai shaloi, myit hta grai hkra e, tsa lu ai. Ya ndai jarit grau ni ai jarit hkan gaw kani bai lu ai. Shaloi ndai Karai Kasang hpe kam ai mu lawm ai, n kam ai mu lawm ai, grau na n kam ai grai law. Nga jang gaw, shanhte na matu gaw, Karai Kasang hpe mung hkrit n ra ai, gumhpraw nga jang mung, lamu ga, bum du ni rai nga jang lamu ga, Miwa asuya gaw grai hkrak ai, anhte Myen asuya de n bung ai, bum ga, ika gade gade daw jang e, Miwa gumhpraw sen gade gade lu ai. Shaloi gaw grai pyaw ai i, ya, ngai jang n wa mu ai. Ndai gaw anhte ginwang na kasa dap hkawm i, anhte sara sakhung tingnying gaw shi tsun ai. Hei, sara manang nanhte ndai Miwa mung gaw nau pyaw na n mai sai. Dai nta langai mi gaw jikrin ka hkawm mat sai nga i. Nau pyaw na she dai dut sha rai na she, lu malu mahkra dut sha, lu hkrai lu, nang hkam lu sha mu mahkra sha hkrai sha, sha hkrai sha, nta dinghpang e labu hpun pawng pyi n kap hkra re, jawng mat na she e, mana mat ai, nga hku rai nga. Dan re pyi nga sai gaw, Miwa mung gaw n loi sai nga i, dai majaw anhte grai shakut ra sai nga. Nga jang e, dai ni ndai hte seng na mung, anhte gaw grai myit hta n gut ai majaw, sasana mung galaw ai, sasana mung grai galaw ai, dai maren dai kaw na hpunau ni mung tsun ai, dai ni anhte ndai Miwa mung hpe grai, grai na yu gawn la ra sai yaw nga. Ya ndai gai da la masai ni hpe mung anhte kadai hte kahkyin ya na, masha ni gaw lai lai i, mawdaw mung nga ai, nta mung nga ai, kaw ma kaga n lu ra sai i, dai gaw pyaw pyaw wa ai dum sha, madu wa ni tam da ai moi na, kaji kawa ni a htingbu htingra, daw dut sha, daw dut sha rai na i, pyaw pyaw rai wa nga. Grai law sai, dai majaw gaw anhte ndai gai da, da ni hpe mung anhte masha tam ya ra sai. Ya makau mi gaw, ama, langai lahkawng sha mai lu ai rai majaw gaw, num hkrai hkrai lu ai nta ni n grai law ai. Dai majaw anhte ndai Myen mung hkran de nga ai i, ramma ni hpe mung, shada matut mahkai ya lam galaw saga, nga i, grai rai na, ndai sasana hku na, ai ni mu hpaw ai ni mu law law nga. Dai majaw gaw anhte tatu gaw hpa n rai, n lu galaw mi, dai lam sha naw na i grai yak ai. Grai shadaw anhte, wora gaw, ya num mung grai taw mat wa. Num la na matu anhte gaw, nang kaw na num ni matut ya sai nga jang mung, ndai mung, trafficking e ndai, women trafficking hte bai wa e ndai masha dut sha hte bai byin na bai tsang, rai na grai yak ai hku rai nga i, ndai sasana galaw lam hta mung grai yak ai. Nga jang ndai hte seng na mung anhte kyu kaja wa hpyi ra sai aten rai nga. Dai ni anhte mung kyu grai hpyi ai, dai ni Miwa mung nga ai, anhte amyu sha ni hpe Karai Kasang a mungga gara hku lu la wa na matu grai kyu hpyi shaja nga ai ahkying aten mung re. Dai ni anhte gaw Karai Kasang a chyeju san san hte sha i, dai ni anhte Myen mungdan kata kaw nga lu ai ndai mung Karai Kasang a chyeju rai sai, sasana sara kaba ni, shanhte n sa mai shara n nga i, atsawm sha sa mai. Dai ni India mungdan, Wunpawng sha ni hpe yu ai shaloi, sara kaba Major General gaw, lai wa sai shaning 30 40 ni nga shi a report, 40 ngu ga i. Daram hta shi a report hta yu ai shaloi, India mungdan kaw Jinghpaw ni sen 30 daram nga ai nga report wa tang ai nga. Dai gaw anhte KBC kaw na masha bai dat, na dai gaw jawng san dung ai ni a report hpe yu ai shaloi gaw, mun manga pyi n du na sai nga i. Nga jang she, ya ndai report ni nabau ni hpe yu ai shaloi, anhte dai kaw na, ndai Chyum jawng bai san lung ai, Myen mung hkran de Chyum jawng san lung ai jawng ma ni hpe hkrum na anhte jahta yu ai shaloi gaw, Wunpawng sha ni hpe Karai Kasang gaw grai hkyik hkam ai hku nna, nga shangun lai wa sai ngu ai gaw sakse law law nga. Shanhte hpe san yu ai, nanhte wode hkau hkau na i nga, nga ai. Hkaw na anhte n galaw, gala ni she galaw shangun ai nga i? Gala ni she galaw shangun ai nga. Dai ni anhte, ndai Mungmyit Sinmyi ga sang mung de mung, yu ai shaloi, anhte mung dai hku byin. Anhte hkaw na n galaw ai, sang ni she galaw shangun ai i, dai hku rai taw. Nga jang ya ndai, Jinghpaw ni nau hkyik dum nna, ya ndai mungdan, mung masa galai shai wa shaloi, Jinghpaw ni grau nna du kasha ni, bungli n chye galaw mat ai lam hte seng na, ndai sara kaba Leach ngu ai wa shi ka da ai hta i, Jinghpaw amyu sha ni gaw masha nhprang i, ni re na, grau nna gaw ndai du amyu ni gaw, moi de masha ni chyu shangun sha rai nna, gumyu yu mat ai shaloi, mungdan galai shai wa shaloi gaw hpa n chye galaw sha nna i, grau matsan ai mung shanhte rai madai nga i, ka tawn da lam ni hpe yu ai shaloi, kaja wa teng na zawn san ai i. Rai timung, Karai Kasang a mungga hpe chye ai, anhte ndai bum ga na du ni hta e, anhte zunlum, sara kaba Zau Tu, nta masha ni gaw grai kasi tai ai i, kasha ni yawng hpe e, shi hpung up tai ai rai majaw gaw, mungga hpe chye ai, dai majaw kasha ni hpe e, bungli n galaw ai sha n jaw sha ai nga. Kasha, gara wa pataw kun nga ya, loi mi malap wa sai e, du kaba hpunau rai na masa nga. Langai mi, bu muji rai sai e, dai pyi u le de nga. Rai timung, shi, kasha ni hpe e, hkaw na, marai ngai mi akwet gade gade hpaw ra ngu ai dai, hkoi dan gaw dai kasha wa, ai jawng hkrai lung hkawm jang she shi, hkaw na dai n lu htu kau da. Dai ni mi gaw shi hkang na wa ai, hkang hkri na wa ai shaloi kawa gaw, "Kai, na matu bungli naw nga mai," nga i. Ndai bu muji asit rai wa hpe hkaw na htu shangun ai, nga hku rai nga i. Ya anhte Karai Kasang a mungga hpe chye sai ni gaw atsawm sha i, hpa mi rai bungli hpe e shakut ra ai. gara hku galaw sha ra, ngu ai chye ai kaga, gumdu ni law law gaw, ndai kaw na law dai hku rai nga, ya ndai sara kaba 48 wa shi ka mung jaw ai, anhte malawng maga gaw, ndai hku pyi mat ai, ngu lam hpe mu lu ai re. Nga jang e, dai ni anhte n-gun atsam jawm la na hta e, Karai Kasang gaw, Karai Kasang a mungga gaw, chyoi pra ai mungga re, ndai hpe sara kaba ni law law, chyoi pra ai wenyi hku nna, ka lajang da ai shaning law law aten la nna, ka lajang da ai lam hpe e, anhte kamhpa ai hte e, ndai hpe jai lang sa wa ga, ngu na tsun yu ai. Ya ndai Chyum laika hpe e, yawng de anhte sara mu tsun sai. Ya ndai makawp ni gaw, Chyum laika hpe e, Samga hku gaw hkan hpa nga e ndai, bung na lakhpai law i, lakhpai. Chyum laika ndai hpe lakhpai shatai ni law law nga. Chyum laika hkum hkum yup jang e yup mang tsawm na, shing n rai, yup dip rai dip ja ai ni, hkum hkum npu kaw bang. Shana hkan anhte nam hkan e anhte hkawm jang e, Chyum laika ni hpai i. Ya anhte maning, maning re ya hte wa masai i. OKBC shata grup masing kaw lam e anhte nam limpa na sha la ja. Shi a Chyum laika gaw ya dai ni anhte mying grai kaba nga. Shakawn Kungdawn 37 kaw she pala wa hkring taw i. Ngai gaw san yu ai. Sara hte gaw rai n hkrum ai i, shi Manmaw she nga rai nga jang gaw, Manmaw ginwang na sara amu madu hpe san yu shaloi, Chyum laika dai shi gun hkawm ai kaw hkra ai kun, dai na noi da ai kaw hkra ai kun, tawn da ai kaw hkra ai kun nga, shi mung ma-u male naw nga i, hkre ai kaw zawn zawn, noi da ai kaw zawn zawn nga, rai timung, mauhpa chyawm gaw mauhpa rai nga i. Ang sha dai shara kaw nan pala wa hkring taw, Chyum laika kaw pala hkra ngu ai gaw, mungkan majan rai byin sai gara kaw mung dai sumla ni n mu ga i, mabyin n nga, dai ni anhte amyu sha ni gaw e, nga. Nga jang ya nkau mi gaw, ndai Chyum laika gun hkawm jang gaw, anat mu hkrit na re nga i. Ya, ndai hpe anhte grai myit dum ra, kasa laika hta e, anhte hti yu ga i. Kasa ni a aten hta e, Madu Yesu Hkristu a sape ni grai sharin shaga i, sharin shaga majaw sape law law wa, law htam wa. Law htam wa shaloi makau mi gaw, zawn zawn nga i, zawn zawn. Htam sha ai. Kyu grai hpyi, Chyum laika loi mi hti rai jang e, mungga law law madat rai jang e, tinang mung galaw lu na zawn zawn sawt sawt nga i. Zawn zawn rai ngu gaw, n re ai hpe tsun ai ga rai nga. Rai n re ai hpe tsun ai. Ya ndai gaw, kasa laika gaw, ya ngai mying malap taw nga i. Sorry. Kamsham ai hpung masha lahkawng, anat shang ai la langai hpe e, nat sa gawt shapraw i. Nat sa gawt shapraw ai shaloi gaw, shan lahkawng gaw lu shapraw na shadum. Chyum laika gaw tsun ga le, Yesu a mying ningsang hta e, nanhte kamsham ai hte shapraw jang kaja wa byin na nga i, galaw jang byin na. Kamsham jang byin na i, abaw mu sit u nga jang sit na re nga, tsun da. Dai hte maren shan lahkawng mung dai mi, yu yang gaw dai mi kam, kam re hte galaw dat na masa nga i. Nat shang ai la langai mi hpe e, shan lahkawng pawng nna e, lata she n mara sadawng gaw e, shingran mi, lami shingran mu yu ga nga jang gaw, nat shang ai wa hpe lata ni sa mara hkra rai nna, kyu sa hpyi, shachyut re ai shaloi gaw, anat wa rawt lap wa nga i. Nan yan tsun ai Yesu hpe ngai chye nga i. Rai timung, nan yan gaw dai Yesu n nga, dai mungga n nga ai, nga na dai yan e, aging lungjawn, lungjawn na i, adip arip di kau ai. Nat shang ai wa she dai yan e atsawm sha nut kau nga i. Nga jang gaw anhte baw hkan gaw sumra lapau na lam nga sai hku rai nga. Anat wa she nhtang de shakrip kau i. Adan anat wa tsun ai ga hta mung, anhte bai myit yu ai shaloi, Yesu hpe e anat wa chye. Dai ni anhte ndai Chyum laika kaw Karai Kasang a mungga hpa tsun da ai, Yesu a lam hpa tsun da ai, anat mu chye i. Rai timung, dai ni anhte ndai hpe manu n shadan, anhte hkumhkrang kata, myit masin kraw kata kaw e, ndai hpe e anhte n jashawn ai sha, n kam ai i, n jashawn ai ngu gaw, n kam ai sha, anhte sak hkrung na magam bungli hpe galaw jang gaw, anhte nhtang de i, Satan du hkra anhte roi ai, masha du hkra anhte roi ai, mai katut sha nga ai, ngu na tsun mayu ai re. Nga jang e, ya ndai Chyum laika gaw chyoi pra ai rai sai re. Chyoi pra ai nga nna anhte ndai hpe e, lakhpoi hku na shatai jang e anhte mai nga re. Ya nkau mi gaw, anat shachyut ai nga jang, Chyum laika hte a byen ai i? Lai wa sai gara shaning kaw n chye, ndai nawng nang chyum jawng kaw lung ai shaloi ngai gaw n dep hkat dat ai i? Gara kaw nga kun, nat shang ai shaloi gaw, nat sa shachyut ya sara wa gaw, Chyum laika hte dai wa a ging a byen kaw nga i? Mai wa shaloi gaw, hpang e hpa majaw mai wa kun gaw n chye sai i? Mai wa shaloi gaw, dai wa tsumra mi nyam mat ai nga, laika bup rai nga gaw, i grai li ai gaw, n loi ai. Ya, ndai hte seng na mung anhte dai ni ja ja myit yu na lam, n-gun la na lam nga ai. Chyum laika gaw chyoi pra ai, teng ai, ndai chyoi pra ai mungga, anhte myit masin hkaw lawang hta e n jung yang gaw, kaman lila rai nga ai, ngu hpe mung yawng hpe e tsun mayu ai re. Ya ndai Karai Kasang a mungga rai ahkyak ai lam hpe Chyum laika hta law law lang tsun da ai. Karai Kasang a mungga gaw anhte lagaw a pyengdin hte e nhtoi rai nga lam hpe mung, kasa Pawlu mung tsun ai, Madu Yesu Hkristu mung tsun ai. Ya ndai mungga lu ai hte n lu ai masha rai sai, mungga hpe chye sha n-ga e hkap la nna, tinang myit masin kraw lawang hta hkap la nna, n hkap la ai masha e sha chye hte n chye mung rai sai i? Dai hpe mung anhte dai ni dum ga nna tsun mayu ai re. Ngai 2001 ning hta nawng nang chyum jawng kaw e ngai third year shaning, sorry, 2000 ning hta e ngai second year shaning hta e hka ga de camping hkawm ai. Camping hkawm ai shaloi, ndai sara shagu du ai e, ndai shanglawt hpyen dap mu du ai, ja maw mu du ai e, ndai wora lahpa maw ni, shun zup, hkre zup maw ni du ai, ja maw mu masum mali kaw ngai wa du ai. Shaloi, ndai ja maw langai mi gaw, ja maw langai hte ngai n bung ai. Dai kaw e, lai mat wa ai hpang, ja maw langai kaw bai du rai shaloi gaw, ngai shana pan gung, ngai gaw camping leader rai majaw, shana lamang hpang wa mahkang ngai pan gung grai ta mayu ai. Pan gung n mu mat ai i? Pan gung n mu mat na ngai gaw, sagawn ai jet lu langai hpang ngai jet ai asin de du mat ai, gade san tim gade tsun hkawt jang ngai jet ai asin de du. Dai shaloi gaw, ya Kuhkai ginwang a AGS galaw nga ai sara Tawman gaw, kabai kau sai i, kabai kau sai. Nang gaw gade amying mung n la me kabai kau ai gaw, hpa majaw kabai nna e ngai bai jet. Ndai gaw anhte woi awn ai sara gaw, anhte sara Mino Tu Hpawng rai i, shi gaw anhte sharin sara hku na hkan ai, camping leader hku na gaw ngai galaw ya ai, ngai shi ngai san ai i, nang hpa majaw dai hku galaw ai? Nang gaw sara mu lawm ai i, group leader hku na mung ngai hpe hkan da she gaw, nang kabai kau na nga jang mung, an yin e tsun nu ai ngu na i, ngai gaw tsumra mi shi pawt ai. Tem shi mung grai pawt wa i, taw nang n mu i nga i. Mana sha, wora maw gaw, ndai pangkawng wa sut masu su rai na, anhte jawng num kasha ni lata ni masawk rai na, n mu i nga i. Aw, mu gaw mu le, dai ram, dai gaw nau n tsap ra na re ngu na i, anhte dai shana mung, bai tawng wan jang gaw, hpa gaw n ra ma dai gaw, shi gaw dai kalang mi hte kai pawt ma na kabai kau ai, nga ma i. Dai gaw e, anhte yu ai shaloi, dai shana na lam hpe ngai bai myit dum ai i, grai marawn ai. Camping hte ndai ka hkrang hte rai na, kawan ai nau n du na masa mung nga. Oh, tsa wa tsa lu ai ni gaw lu rai marawn. Dai gaw e, salang langai mi gaw tsun ai e. La nanhte gaw dai sasana shang hpang hkrat ai sara kaw na wa n rai ma ni nga i? Npawt bai grai marawn ai i, grai marawn. Hpa rai jang e, sasana shang hpang hkrat ai ginra na ni wa n rai i? Shi tsun ai mung ta teng na zawn nga i? Ndai ram zai jang gaw rai na ring ndai, sasana shang hpang hkrat ai ginra na masha rai sam ai, ngu hku rai nga. Tsun mayu ai gaw, dai ni anhte Karai Kasang a mungga hpe shawng lu la ai hte n lu la ai, ndai ni gaw amyu mi bung timung rai shai nga ai ngu hpe e, asan sha mu lu nga ai re. A jang e, dai ni anhte Karai Kasang a mungga gaw anhte lagaw a pyengdin hte nhtoi rai nga ai. Nga hte maren, dai ni Karai Kasang a mungga hpe lu la ai majaw, dai ni anhte mungkan hta e dan lawng ai amyu i, langai mi tai wa sai re. Ya, anhte hkuban Sang Awng La gaw, shi ndai boxing htwi ai i, a galoi mung, shi Kachin re ngu hpe e, gara wa du tim shi htawng madun ai wa ngai gaw grai arawng la ya i, Miwa mung kaw, shi wa htwi Russia kaw na ashe wa hte, wa htwi na shaloi, Miwa mung na wunpawng ni grai n-gun lu ai i, a kaw yan sa na e wunpawng la ni, dai anhte a Kachin dawng hkawn hpe manu mana wa sharawt, ang shi a bai dang i, Karai Kasang a chyeju hte bai dang, rai shaloi gaw, Miwa mung na wunpawng ni hpe Karai Kasang a lam nau n tsun ra sai. Dai wa Karai Kasang hpe chye ai ndai shanhte chye ai. Dai majaw ya gaw grai loi ai lam hpe mu lu ai i, ya na sasana galaw hte grai loi ma. Ndai mung Karai Kasang shangun ai lam i, ya ndai anhte hkuban Sang Awng La kaw na mung ndai dawng hkawn hpe la nna shi sasana galaw nga ai rai nga. Dai ni mungkan kaw Kachin ngu ai anhte Karai Kasang hpe chye saga ai ngu ai lachyum re. Nga jang e, ya Chyum laika hta law law nga i, Karai Kasang a mungga gaw, na, Satan nat wa mung ndai mungga hpe chye rai shi n kam ai. Karai Kasang a mungga gaw anhte a ndai laswi lasa i, ya anhte hkuba Hkau La Ring gaw shi a ndai yu dun hkyinsi galai ai, ndai mauhpa rai nga i. Karai Kasang a mungga gaw ndai anhte a yu dun hkyinsi ngu jang gaw, anhte sai tum, sai pa, sai hkyep kachyi sha re i. Anhte ndai telescope ngu na i, ndai Shrawuni lang ai gaw, yawga hpung hpe yu ai hte pyi n mu lu na zawn re ai, kachyi dik ai, arai hpe pyi naw, ndai dinghkren nna i, gadoi lu ai, n tawng n htu re i. Karai Kasang a mungga gade daram dai ai ngu gaw, dai ni anhte sara kaba Yuda dan myit mung de e, Karai Kasang a mungga sasana hpe e gat hkai wa shaloi, ngawng naw nga i, u naw nga, shawng na langai hpe du. Ndai wa gaw, dai wa gaw manu mana na mai ai ngu gaw, degree htum ai nga i, pyi ni grai chye ai. Ya ndai anhte Yangon du yang ndai, kawai chan hkan na, Yangon hkan na pyi ni gaw shi lam grai chye. Ndai wa hpe fight dui ai masha, dai ten hta n nga ai. I, masha law law hpe shi sat ga ai. Manu mana n hkru ai wa re. Ndai zawn re wa hpe pyi naw, sara kaba Yuda dan hku na Karai Kasang a mungga hpe tsun dan ai shaloi myit hta hkra mat nna i, kalang ta galai shai wa lu ai re. Nga jang gaw, dai ni Karai Kasang a mungga gaw mahkra hpe galai shai lu ai, ngu na anhte kam ra ai. Teng wa teng ai. Dai ni anhte myit hte myit yu ai shaloi gaw, n mai byin ai i, ya, anhte kaji kawa ni myihtoi htoi ya ai. Anhte Kachin amyu sha ni Amerika du sai, maigan sasana rai sai. Maigan kaw mung anhte ninghtoi htoi ra sai, n mai byin na re, hkum shadu i. Karai Kasang a mungga hta anhte noi nga nna i, anhte hta jung ai rai yang, n mai byin na lam n nga ai. Karai Kasang anhte hpe lang na re. Karai Kasang anhte hpe lang nna, dai ninghtoi hpe htoi wa lu na re. Nga jang e, dai ni tsun da nga jang gaw, galu galang rai na re. Karai Kasang a chyeju san san hte sha, dai ni anhte Chyum laika hpe lu la saga ai re. Chyum laika gaw Karai Kasang a mungga yawng hpe ahkyin da ai, Chyoi pra ai Wenyi hte sara kaba ni law law, shaning law law, ka tawn da ai re. Ya ndai anhte lang ai Chyum laika gaw, ga shaka dingsa hta laika yawng 39 rawng ai re, ningnan hta 27 rawng ai, yawng 66 rawng ai re. Ndai 66 rawng ai laika hpe e, anhte Karai Kasang a chyeju san san, Karai Kasang a shagying shadan ai chyeju san san hte sha anhte hkam la lu saga ai hte maren, kaji kawa ni anhte hpe ndai Chyum laika ap da ya ai ten hta e, anhte hpe shaman ga tsun da hte maren, ndai Chyum laika hpe anhte e manu shadan rai nna, sak hkrung hkawm sa wa jang gaw, anhte galu kaba ai amyu, mungkan hta e dan dawng ai amyu, Karai Kasang jai lang akyu jashawn hkam ai amyu teng teng anhte tai wa na re, ngu na dai ni yawng hpe n-gun jaw mayu re, chyeju kaba sai.